kan Office of the Civil Defense kung sa gigibuhon itong earthquake drill. Dahil tayan po baga quarterly iyan na gigibo, and this time nasa ikatulong beses na po ngunit na 2025 gigibuhon tabi ang nasabing aktibidad. Naan katuyuhan iyo po an matawan ng supesyenteng informasyon ang publiko kung ano ang mga dapat nagibuhon before, during, and after. Magkaigo po nin linog sa tarong lugar. Pag-arog ka iyan, ang pangapunan po bagakan mga officials, dahil po nino pagibuhon na karaw-karaw. Kung ano ang mga ipigtuturo po dyan, sabuton at the same time isabuhay. Dahil ang taday taman tigahagad, magkaigo po nin sa ring na senaryo di sa tuyang palibot. At least, aram ta po kung paano isalbaran sa tuyang mga buhay, paano ta po isalbaran sa tuyang mga pamilya, at the same time, paano ta po matatabangan na makasalbar ang lambang kaibahan ta po sa tuyang komunidad. May nahiling ako diding imbitasyon. Hali ini sa sarong mall, digdi sa syudad kan Legazpi. Halos, idigdi ba kaya Kuya Nams po? Halos kunday nga ni magsara ang mall, for sure may tawo nang gad sa laog kan mall. And saro sa mga pupush ninda itong kahandaan man kan sa indang mga personnel sa pagresponde po sa mga siring kaiyan ng mga pangyayari. Maray na pagkahapon sa mga taga-barangay barangay ini? Barangay Bagong Sirang kan Maanito Albay. Nakaantabay po sindangon niya na pagkahapon. And then sa mga eskwelahan, ipigpapautuban po tabi ini nga or nagkakaigawan po kaning earthquake drill, tanganing masiguro man ang lambang mga estudyante. Anigwa po ni na kaaraman manungod po sa salbarkan sa indang mga buhay. May nahiling ako Kuya Nams kasi bagong picture ki tinampo dyan sa may partikan Kamalik. Langliga Kuya Nams ta. May mga nakabugtak po baga ngayang may nakabugtak na mga bakal. Sabi ninda, himala ngaya. May something ngaya ta. Day igo ngaya dyan ki mga bakal. May comment naman Kuya Nams na matutupag man sa ngaya iyan, maraot man sa ngaya iyan, taang kataning ngaya ka iyan, ang kaampangan ngaya, wala ngaya kibakal. Dahil mo na baga masabutan ang magiging reaksyon kan sa tuyang mga pag-eribalig sa tuyang komunidad. Tapag igwa, mareklamo. Pagwara, mareklamo. And talagang mahiling mo na, sutawo talaga Kuya Nams, iba sudagit nindangon niya. Matapos magruluwasan itong mga issue sa mga flood control projects na daiman napapakinabang, daiman nakakataunin proteksyon duman sa mga kabaasan, sa mga kaharungan, kunti adakol na mga air sige sa Pilipinas, iyo po ang pigbabaha. And balita ko dyan sa may parte ka na sa sangguniang panglungsod kan Legazpi. Sabi na, mala ta ibakal dito sa lugar. Diyan Kuya Nams po sa sangguniang panglungsod kan Legazpi. Last time na Martes, nag-atindir itong mga personalis ka na Department of Social Welfare and Development. Pigpresentar na duman sa konseho itong number of household the beneficiary kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Nakonsain nga digdi sa Legazpi City, sobra po sa 5,000 ang mga beneficiary po dyan natawan iyan ki asistensya na pambakal nin pagkaon, pambakal po nin ang mga gamit kan mga estudyante nagkaklase. And at the same time, pagsiguro man na nasa baskog ansay ng mga lawas. Sobra sa 5,000 po na mga Legazpeñong pamilyaan na beneficiary dyan.
And duman sa after kang presentation ka itong taga DSWD, biglang nagtindog si Konsehal Vince Baltasar III. Nagmamanifest siya, Kuya Nems po, na ako ngayon, willing ngayon ako mag-sponsor na sarong ordinansa na magtataonin penalidad. Anong kaway-kaway ka dyan, Joshua James? Magtatao penalidad sa mga beneficiaryo kan 4Ps na magsasanla, Kuya Nems, kan mga cash cards ninda. Ano nga ini Ate Angel ngayang cash card niya? Di ba po pag miyembro ka mo kan 4Ps, si Mama kaya 4Ps, ako nagkapirang taon man ako, Kuya Nems, na beneficiaryo kaya. May itigtataong, so ATM card po baga, ATM card kilan bank. Tapos kung dati-dati, ang release kan kwarta, sumismong mananribo, itataw sa imo personal. Dingun yan, high-tech na, duman na po piglalaog sa mga cash card, so, kukubrahon nindang kwarta. And may mga pagkakataon na, di ko lang sure kung digdi sa Legazpi, igwa ka yan, pero for sure, igwa kan ko yan eh. Day kaso pwede magpa-interview, so mga nagbisita duman ng mga personal kan DSWD ta, may protocols din naman hanggang sa radyo. Dahilan po may nagkahiling na ako sa ibang mga probinsya na nagkaigo na po sindanin na resolusyon, na ordinansa na minatao po nin penalidad duman sa mga personang nagsasangla, asin nag-aako na pagpasangla ka itong sa mga cash cards na ito. Mangungutang ang garantiya pag makubra na nga kami sa 4P. Sabi duman ni Konsehal Vince, willing ako na mag-sponsor ngayon ng sarong ordinansa na mataong ngayon penalidad dahil saro sa mga polisiya ka na DSWD po. Iyuan, dapat ito ikang tagsadiri ka itong cash card na ito dapat na na ipag-garantiya na ningaya sa imo madingaya iwalat ko muna ngayon iningayang cash card ko ngayon sa imo. May malaog ngayon dyan na mga 6,000, depende yan kaya Kuya Nems kung perang aki ang naka-enroll dyan. Pero hanggang tulong aki lang ang pwedeng magsabay dyan ng aram ko. Pasublion mo muna ngayon ako ki 5,000. 6,000 man ngayon ang malaog ngayon dyan. So, 6,000 ngayon. So, tada ngayon ang 1,000. Saka na ngayon, pag ma-withdraw ka na ngayon. Ipinagbabawal po iyan. Maigot na ipinagbabawal po iyan kan DSWD. Dahil syempre, ang kamautan man ka iyan, iyuan masisteran an mga kada pamilyang qualified po dyan. Ang masasabutan ta pa Kuya Nems kung ipigsangala itong cash card na ito, takong warang-wara na talaga, wara na nga kipambakal nga kipagkaon. Ang problema, may mga instances da Kuya Nems po, na tigsasangla ang mga cash card, warang pangtaya sa bingo, warang pangtaya sa tong-it, warang pambayad sa parcel. Kaya posibleng sa mga masunod na session regular kan sangguniang panglungsod kan Legazpi, magbutwa na itong ordinansa manungod po tabi dyan. And answer pa duman na good news dahil para duman sa may autism na mga aki po, diagnose iyan kan mga licensed physician. At the same time, akreditado po, nakaregister sa CSWDO. Posibleng sa masunod na taon, makareceive naman kamo ni na pigpa 500 pesos kada bulan. Sabi ni Attorney Butch, sabot ko ngayon, nasa dit pa ngayon na kantidad na iyan. Pero ngayon, pigliluway-luway miman ngayon na maipnuan, makatao ngayon kitabang. Duman po ngayon sa mga aki na may siring kaayan po na sitwasyon. And at the same time, duman sa mga eco-aids man, dagdag na 500 pesos para sa indang bulanan po na sweldo. Dahilan ngayata, nasasabutan mi ngayaan na
risk na pigakahampang kaining mga eco-aid sa digdi po sa satuyang palibot. And ang risk ko pa nga edumanta, saro po bagayan sa paglibot-libotan, nagkaperang mga material recovery facility na an sa tuyang nabisita. Ang mga eco-aids, Kuya Nems, irakmanta ni mask, ni gloves, anong bagayan? Mga bako-baga marhayan na resulta o epekto kain ng mga basura yan sa salud. Kaya, sabi ninda, iingumahon man na makabakal po ng mga protective equipment, itong mga mask, may mga botas na gagaramiton itong mga eco-aids tanganing masiguro man po na an sa indang kaligtasan. Maray na pagkauto kay Sir Homer Realista Lola, kay Ma'am Evangeline Liagas, nakaantabay po ngunyan, kay Kuya Joseph Nares, kay Sir Elfreds Moratalia, nakaantabay da po ngunyan sa Purok 4, Kirangay, Kamalig, Moratalia family always pong nakadangog sa DCGB, and then kay Kuya Jarel Aranya. Sabi sa ko ni Kuya Jarel, Ma'am A, good nun po, nagdadalaga pa din po ang boses mo. Here pa din po kami sa Kamsur with my brother Jobert, Andy, and Litz Agripa, Abet Merabueno, makaraon pa lang. Kusidong dilis at pritong tilapia. God bless all over the world. Aram mo, Kuya Jarel, tigluway-luway ko lang talaga. Di ko tigpaperasaan sa kuyang boses. Nafe-feel ko, pag tiga-off ko ang microphone, nag-iighim nga ni po ako. Makulog po talaga ang tutulnan ko. Kaso kay puhantang magtrabaho para sa ekonomiya, Kuya Nems. Ano pa man, pwede na po katang mag-soro-sereblagan ngunya na pagkauto. Kuya Jarel, ingat-ingat lang po sa imong pagbiyahe dyan, kaibanan po ang sa imong tugang, asin mga amigo. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldana Hakubkan, Rabvax Animal Bite Center. Ang sa kuyang kapartner po sa technical, si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw